Good morning, Swadee Krap, and welcome back again. Sorry, a long weekend because yesterday I had a meeting, Monday was a holiday, so everything went wrong. So hoping that I'll do it this week. So welcome back again to GE101, English for Daily Life. Okay, I hope you had a nice holiday and you're back to work and you're safe and you're all right. It's been raining, okay, and it's raining really heavily. Like last night it rained, yesterday it rained, it's raining. So be careful of those rainy days. They are slippery and the roads are not very good, so slow down and be careful, okay? Take care, okay? Please be careful when you're driving wherever you go. Okay, so we were on Unit 4, Describing Places, page number 69. Na 69, please. Describing Places. Now, in this unit, we studied about food and houses and where you stay and how do you live and what you do. Okay, so that is what we did in this unit. Sorry, book got wet. Okay, all right. So describing places. Now, the first place that they are describing is Venice. Venice is in Italy. Okay. Venice is the most beautiful city in the world and the only one that can truly be described as unique. Each building is a work of art with their beauty enhanced when reflected on the canals that cross the city. The magical scenery is fascinating and breathtaking at first sight, evoking the feeling of entering the setting of a reality fairy tale. So he's saying if you go to Venice, you know, Venice is made of many rivers and bridges, and it is a honeymooning place. Okay, so if you go under those canals and those bridges in Venice, okay, every bridge and every canal has a beautiful art painting underneath under the bridge. So if you pass by in the gondolas, if you go into the gondolas and you see underneath there are beautiful carvings and paintings, and each different. There are many canals and many bridges. The city is built in the river, in the sea, you know, and you walk out of the back door and you can see the water right there. Yes, it's never in the history of Venice has the water risen up and come into the houses. It's beautiful to live there, like amazing city. It's very amazing. It's a very beautiful city to go to, Venice in Italy. Like, you know, you stay in a house and you walk out, and then outside, yeah, there at your doorstep is the water there. Yes, it's amazing to see that city. It's so beautiful. Okay, so it looks like a fairy tale, like Cinderella or Snow White, something like that, like not real. It doesn't look real. It's really a beautiful city. And I hope it remains that way. And global warming and stuff like that doesn't destroy that beautiful city. It's naturally beautiful. It's really amazing to go there because, you know, when you go into those small little boats under the gondolas and go under every bridge and every canal, you can see beautiful carvings that were done during the time of the Renaissance. Okay. Next important beautiful city is Prague. Okay, it's also known as the city of a thousand spines because of its profusion of giant, beautifully preserved historical monuments dating from practically every period in history. These spires are best admired from the bridges that cross the Vistava River, especially from the magnificent Charles Bridge, or standing in the stunning, beautiful old town square. So you can go to see Prague. Prague is also very beautiful. Next is my city, Lisbon. Magnificently and on a series of hills running down to the Grand Tagus River, Lisbon is one of the world's most scenic cities. Beautifully unexpected views are found at every turn down to its colorful
picturesque streets, and especially from strategically placed viewpoints or terraces at the top of each hill. The city has an important seductive appearance. So you come to Lisbon, Lisboa, they say it's beautiful. In Portuguese we say Lisboa. In English we say Lisbon. It's beautiful. Really amazing. Come to my city, come to my country. Welcome, please. Okay. Each of the thousands of buildings that Amsterdam's main canals can be classified as a monument beautifully kept as apartments, offices, cafes, and restaurants. They form a aesthetic uniformity that make the city one of the most captivating in the world. On an amazing place of bridges, bikes crossing canals, picturesque cobbled streets, and strikingly elegant architecture. You know, in Amsterdam, somewhere in the 1960s, Lud Schimmelpenninck was the guy who introduced the cycle into Amsterdam. And at that time, in 1960, the people of Amsterdam were not ready to give up their cars. There was a group of people called the Provo, P-R-O-V-O. They started this cycle scheme because they thought that Amsterdam should be car-free and should be pollution-free. So this guy, Lud Schimmelpenninck, decided to start this scheme or start this, and they distributed leaflets, and they brought about 100 or 200, 150 or 200 bikes, cycles, painted them white, and left them at strategic points. But unfortunately, the police took them away, and they said, "No, it's disgusting, and take it out." So Lud Schimmelpenninck was not very discouraged. So he became the member of the council and explained to the government how a cycle saves money for the Amsterdam people and the government. But they were not happy with that. But then Lud Schimmelpenninck was called to Copenhagen, Denmark, to start the same cycle scheme in Denmark. And then in Denmark, it was successful. It became very successful. So he came back again and decided to start it again, and it's worked very well. And this time, but it wasn't free. There was a card. You had to use a card from the Post Bank of Amsterdam. They had to scratch the card, open the cycle, open the rack lock, and then bike, take it somewhere, and they put it on the rack, lock it again, and take your bike and scratch the card again. But then the Post Bank of Amsterdam found that it wasn't profitable, and they backed out of it. They said, no, we don't want to do it. They backed out of it. And so Lud Schimmelpenninck got a setback for the second time in Amsterdam. But then he started the same thing in France, and other cities started. Today, Amsterdam is one of the most important cities that cycled, you know. But the man behind that was Lud Schimmelpenninck. He was the guy who first brought bicycles into Amsterdam in 1960. And now 50% of people in Amsterdam, they cycle, but they don't use the government cycles. They have their own cycles, and they cycle around the place. It's a beautiful city, clean, no pollution. Yes. So after that, many countries also started cycling too, and they thought that cycling is a good thing. Why? Because cycle gives you exercise, cycle doesn't cause pollution, doesn't use fossil fuels, and so there is no carbon emissions giving out. Yes, so we must think about it, not that you have the luxury of the car and sit down in the car and sit down for ages. I brought the car for 1 month, and I decided, okay, I'm done. I'm not using the car anymore. I come back on my motorcycle. Though it's dangerous, I want to save my time, save my money. Because using my car, I used to use 1,500 per week. And now I'm using my motorcycle, it's only 140 baht per week. So yes, I save my money. I don't want to go with that car. And moreover, I get stuck in the traffic and I can't go anywhere. I'm stuck literally. Okay, so think about it. Think about the future of your country, future of the economy, and future of everything. Okay. Next is Rio de Janeiro in Brazil. Okay.
Okay, there are those who say God created the world in 6 days and devoted a seventh to Rio. This city is indeed blessed with one of the most stunning settings in the world, making it the most naturally attractive in the world. Green tropical luxurious mixes with blue of the ocean and the brightness of the sand at the beaches, proving that this is indeed the marvelous city as locals call it. Rio de Janeiro, and you can see the statue of a huge statue of Jesus on the mountain, because it seems that according to the Bible they say Rio de Janeiro was made on the seventh day. Actually they say God rested on the seventh day when he made humanity and when he made life on earth. But then he said, okay, let me make a naturally beautiful city, and that he made it as Rio de Janeiro. Next is Florence. Florence also amazing city. Florence is synonymous with the Italian Renaissance, known as the artistic heritage of its palaces, museums, collections. See it from Piazzale Michelangelo, a 19th century terrace overlooking the entire city. And you'll be looking at one of the most storybook perfect skyscrapers. You'll see the unspoiled skyline, the towers and the domes of the heart of the city, its bridges, the hills in the distance, and the magnificent Duomo standing in the middle of it all. Yes, so that's Florence. Then next is Budapest in Hungary. Split in two by the Danube River, Budapest is the result of the merging of three cities. Buda is the hill with the royal palace and an old town filled with Baroque and Gothic monuments looking over the mostly 19th century Pest, crossed by broad avenues lined with graceful non-Renaissance buildings. Admire its setting and remarkable architecture, including the spectacular Parliament building from the monumental chain bridge, and step into the old town by some of the most romantic lanes you'll ever stroll through. Budapest in Hungary. Brussels, same in Brussels is in near Amsterdam, there's somewhere there. Brussels is a small city in a small county, hardly a metropolis but huge on its beauty. It's one of the world's most preserved medieval cities, filled with Gothic and Baroque monuments, surrounded by an oval canal and an extraordinary romantic cobbled lanes. If it's no wonder that it's one of Europe's most visited cities, helped by the location in every center of the continent. Its combination of gorgeous architecture and appealing, peaceful, and crisscrossed by canals make it the most magical cities in the experienced in the world. So yes, so that's Brussels. The city standing on 7 hills by the Tiber River, on a treasure trove of monuments, among of its most gorgeous squares and classical quaint streets are often overcrowded, because we are talking about Rome. Okay, so it says it's an exclusive home decorated with tower boxes. It is on the streets that the home proves that it's really in an eternal Rome, where Pope lives, the Pope, the head of the Roman Catholic Church, he lives in Rome, in Vatican City. So so these are some of the cities in the world that you will find them amazing. Now, what adjectives did they use there? They used some adjectives such as aesthetic, breathtaking, bustling, calm, captivating, charming, contaminated, contemporary, cosmopolitan, crowded. Okay, delightful, deserted, dull, elegant, enchanting, enormous, exciting, exquisite, fascinating, giant, gorgeous. All these are adjectives to describe something.
gorgeous. Then graceful, grand, huge, industrial, intriguing, large, magical, magnificent, modern, mysterious. Overcrowded, peaceful, picturesque, plain, polluted, quaint, quiet. Romantic, rural, spectacular, sprawling, thrilling, tiny, touristy, ugly, urban, vast, and vibrant. Some of those are what do you call them, negative. Okay, like for example, overcrowded is not a good adjective, it's a negative adjective. Or for example, ugly is not a good adjective, it's like a negative adjective. So some of these adjectives are good, are positive. Some of these adjectives below are negative. Like for example, deserted. Deserted, like in some cases it could be bad. Like deserted means ไม่มีใครอยู่แล้ว like nobody there, like เงียบมาก. But sometimes it's good. Deserted is good, like it's peaceful, no noise of the cars, no pollution. Sometimes it's good, but sometimes. So deserted can be used in two things. One for the good and one for the bad. Good means very quiet, peaceful, and deserted in another way means bad, เงียบ, not good. People don't like the place. People ไม่ชอบ like that. Or for example, contaminated. Contaminated means น้ำสกปรก water pollution, not air pollution. Contaminated water ที่กินไม่ได้ น้ำเสีย น้ำกินไม่ได้ like the คลองทวีวัฒนะ is contaminated. It's really contaminated. It's bad. Okay. Then polluted is also there, bad, not a good adjective to be used. Okay, so there are some adjectives that are good, some adjectives that are bad. Okay, now let's go to page number 70 70ครับ70. Okay, so now on page number 70 you have to use a proper adjective from page 69. Okay, so page 69, use an adjective from there. Like for example, Cape Town is one of the world's most, they've given you ST. So use something that starts with ST. Like for example, yes, so you can say Cape Town is one of the most stunning cities. Stunning. There must be a word there, stunning. STUNNING. Okay, then stunning cities and Kruger National Park is one of the most fascinating. Okay, so fascinating is there. I saw fascinating somewhere. Yeah, fascinating is there. So you can use the word fascinating. Okay, so they give you the first two alphabets. ST, stunning, fascinating. Florence is one of the most romantic cities. So romantic is there. Somewhere I saw romantic. Yes, he's here. So R is given to you. So it's very easy to do that word. Okay, so please fill in the adjective from page number 69 and put it to 70. เข้าใจไหมครับ you ต้องทำ exercise หน้า70เอามา adjective มาจากหน้า69แล้วก็เอามาเติมรู้อย่างไร because เพราะว่า in the sentence they have you combine ST FAS R EX แล้วก็อยู่ไปหน้า69 and check เป็น adjective อันไหนเป็นมี ST เริ่มกับ ST มีอันไหนเป็น adjective เริ่มกับ FAS แล้วก็มี adjectives เริ่มกับ R or EX
you ก็เห็นได้เลยแล้วก็เอามาเติมเลย because they give you by they give you คำ by they give you a clue st fas exr u ug okay ug เป็น ugly แน่นอนlike that okay very easy แล้วก็ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยากมาก so เอามาจาก adjective มาจาก69รู้อย่างไร you check the they give you เป็น clue they give you a clue like ug and st and fas แล้วก็ดูก่อนวันที่ page number 69มีอะไรบ้างอันไหนเป็น adjective เริ่มกับ st หรืออันไหน adjective เริ่มกับ fas or ex แล้วก็เอามาเติมโอเคนะครับโอเค let's go page number 70 page number 70 he says complete the sentences or you ต้องเติม you ต้องทำประโยคแต่งประโยคโอเค you can เขียนได้ I love to have natural beauty I love to watch natural beauty I love to go to the mountains for holiday แล้วถ้าอยู่ไป beach ไปทะเลเป็นร้อนจริงๆ so you ต้องไปทะเลไม่ได้บางคนชอบไปทะเล but it's so hot you know it's ร้อนสุดๆเลยตอนนี้ so ไปไม่ได้ so if you go to the mountains like Kanchanaburi or somewhere where there's ภูเขา yes it's อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ร้อนแต่ว่าไม่ใช่ร้อนมากๆเพราะว่าต้นไม้มี so at least ตอนเช้าเป็นโอเคแล้วอากาศดีตอนบ่ายร้อนตอนเย็นก็ร้อน but ตอนเช้าอากาศ because กลางวัน in the night กลางคืนthe temperature drop it calm down okay so you have to แต่งประโยค I love ice cream no นะเกี่ยวกับเที่ยวกัน I love to travel to the mountains I love to travel to see natural beauty ต้องใช้แบบนี้ okay I love to eat hamburger I love to eat KFC pizza no ไม่ประโยคเกี่ยวกับกินข้าว no อันนี้เกี่ยวกับที่อยู่ไปชอบไปเที่ยว okay then number 2 you can say I really like to see green trees ฉันชอบเห็นต้นไม้เขียวๆโอเคต่อไปเข้าใจใช่ไหมplease เติมนะโอเค so 1 ถึง 10เขียนเป็นประโยคเกี่ยวกับไปเที่ยวกันไป somewhere like that โอเคเป็นเที่ยวกันโอเค now conversation sample oh look at those ice cream choices มีดูนะ ice cream wow yes that's a lot of choice what is your favorite I love anything with chocolate the best I like chocolate myself okay now หน้าชั้น71เขาบอกว่าเขียนสนทนา conversation โอเคตัวอย่างนะ you can say A พูด wow next weekend is a long holiday B พูด really where do you think where would you like to go on holiday A พูด I would like to go to visit a waterfall น้ำตกB บอกว่า okay how about going to Sayok Noi or a waterfall in Kanchanaburi B บอกว่า great good idea what time can we leave ก็บอกว่าต่อไป let's leave on Friday evening so that we can reach Kanchanaburi on Saturday morning how many days can we stay there we can stay there for 2 nights and 3 days like that อันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้ไม่ใช่นะ it's not here I just make up so you got to make a conversation ตามสนทนา A B เหมือนกันไอศกรีมกินข้าวก็ได้ไปเที่ยวกันก็ได้ okay or for example you บอกว่า another example hello good morning what are you going to do for your long weekend ก็ B บอกว่าnothing yet do you have any ideas where I could go ก็ A บอก yes a friend of mine has a resort in Chiang Mai and for 1,000 baht per night including free breakfast would you like to go ต่อไปบอก yes I would
do you have the telephone number of your friend B next one บอกว่า yes I have wait I'll give it to you and then บอกว่า okay the number is 055 and then B said oh thank you what is the name of the resort it's called Hillside Resort and Bar Hillside Resort and Spaบอกว่า okay thank you for that information I will call this number and reserve a cottage for my family and next boy บอกว่า okay have a nice holiday like that อยู่ต้องเขียนสนทนาอะไรก็ได้เกี่ยวกับกินข้าวเกี่ยวกับเที่ยวกันอะไรก็ได้ no problem so อยู่มีการบ้านเป็น exercise 1 2 and 3การบ้านโอเค number 1เป็นเติม adjective number 2แต่งประโยค number 3 make a conversation เขียนสนทนา A and B โอเคต่อไปโอเคต่อไปนะโอเค complete the sentences with your own information แต่อันนี้เป็นถามต่อนี้เลยที่จะให้อยู่3 นาทีอยู่ต้องเขียน I don't like สมมติว่าอยู่ทำ Brian บอก I don't like ladna I don't like the noodles those noodles flat noodles and that yeah no I don't like it so I don't like ladna I hate to go out in the sun I dislike noisy places I can't stand people smoking I loathe when people drink and drive I am not into computers and mobile phones จบ like this อยู่ต้องแต่งประโยคอันนี้เป็นปฏิเสธหมดเลยเข้าใจไหมครับ understand โอเค now you เขียนนะที่จะให้อยู่3 นาที1 2 3เริ่มเลยหน้า72 exercise 4.2.2.1
Okay, finish. That's your homework. Okay, การบ้าน Okay, so การบ้านมี page number 70 71 71หรือ72 Okay, please ทำการบ้าน Okay, and อย่า copy นะเพราะว่า you can cheat Brian ก็ได้ cheat teacher Brian ก็ได้แต่ว่า you ต้องเรียนเอง I told you before ภาษาอังกฤษเป็นจำเป็น in Thailand ตอนนี้ทุกคนต้องใช้ภาษาอังกฤษทุกที่เลยทุกบริษัทอยากได้เป็นภาษาอังกฤษ so please เรียนก่อนตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็น important in many companies today they're asking for English they're asking for TOEIC certificate TOEIC so teacher ให้อยู่การบ้าน1 2 3แป๊บเดียวก็เสร็จไม่เงิน30 นาที just อยู่ต้องลองก่อน which ทำได้อะไรโอเค so please อย่าลืมนะครับนักเรียนต้องใช้ทำการบ้านต้องใช้การบ้าน70 72 70 71กับ72มี3 exercise 1เติม adjective 2แต่งประโยค3ทำสนทนา and 4ก็เหมือนกันแต่งประโยคถึง1ถึง6เข้าใจไหม understand right it's not difficult it's not easy like for example ตัวอย่าง number 1 I love to do exercise in the morning I really like to eat sticky rice I like sometimes to be alone I quite like to study okay ต่อไป then I adore my king okay I'm crazy about music I enjoy singing songs ต่อไป I'm a big fan of Michael Learns to Rock I'm into music and then I'm keen on learning the computer อะไรก็ได้ it's very easy แล้วก็ต่อไปเขียน conversation between you and someone else อยากไปกินข้าวอยากไปเที่ยวอะไรก็ได้นะครับโอเคนักเรียนหมดเวลานะครับ and see you again เจอกัน to you again on unit number 5 บทที่ 5 อีกรอบหนึ่งนะครับเจอกันนะครับ and สวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผม
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02-800-6800 ถึง 5